Bonjour. Mahantra marigny ve Madagascar sa fanjakagna mbola tokony ho an'i Madagascar. Ino antony mahatonga za mivolagna ze. Igny ihany za nahita tam 2025 tam janvier i information to fa vognihany zay vozy hitako. Tsy haiko na mbola mitohy izy amin'izao fô fagniriagna am'zegny izy efa tsy tohy. Fô izy volagny fogna ino le raha. Fanjakagna no miantoko ny carburant député zay mitontana 28 millions d'ariary par mois. Olo araiky, député araiky. Directeur de ministère araiky ka Mpiasam-Panjakana 20 millions d'ariary par mois ny carburant. Den sénateur ijiaby 18 de mitontogno ho 400 millions d'ariary par mois. Tsy haiko na mbola mitohy izy am'izao. Fô tegna fagniriagna am'zegny izy efa tsy tohy. Za tsy mivolagna ifoagnoagny le izy fa au moins mbô zahavagna ino zay raha tegna important. Tsy haiko hoe aminare ka zegny regny raha tegna important andegna efa carburant misy mitontogno hoe 20 millions d'ariary zegny tsy haiky. Fa karaha fahatako azy am point de vue na manoka tsy regny raha tegna important. Ave mpampianatra misy mikarama 200 000 ariary par mois, 150 000 ariary par mois. Efa agnatin'izegny carburant, agnatin'izegny hofantragno, agnatin'izegny raha jiaby dépensinazy jiaby. Ary 20 millions raha nivolagna take hoe 20 millions carburant igny mbola tsy agnatin'izegny karama, mbola tsy agnatin'izegny indemnité, mbola tsy agnatin'izegny hofantragno. Dikan'izegny efa iantohanjare ny carburant, iantohanjare ny hofantragno, indemnité mbola ake. Mbô mahantra veranga Madagascar sa modigny mahantra. Tegna hoe tsy azoko mihitsy. Karaha aminahy manoka zahay am'zegny raha tonga de efa nifoagnana izy mila fagnazavagna zahay. Raha ohatra mbola tsy nifoagnana izy ino antony mahatonga carburant anjare lafo boe magnan'zegny. Misy olo mitrongo voahoma. Farany ahazo olo raiky Madagascar eto miasa 10 000 tsy farany ahazo fô misy miasa 10 000 ariary par jour. Ataovy calcul zegny mety hoatrino. Nefa carburant-jare fognany misy mazaka 20 millions d'ariary. Tsy haiko zovy namorogno zegny fa zegny raha finisy taka. Tsy haiko zovy namorogno azy. Tegna mila fagnovagna tompoko zahay vahoaka Malagasy. Za mo indrindrandrindra. Reko tsy mila fagnovagna tsy haiko e. Fa za malôha tegna mbô mila fagnovagna amin'ny raha fipetondragna. Raha jiaby zegny mila botsinjovigny hoe ino raha tokony tegna ilaigny. Karaha hitako hoe fandaniam-bola izy ndraiky misy dikany, tegna hoe misy dikany zegny. Fô tokony mbô zahavagna zegny hoe raha magnan'zao tokony tegna handaniagna vola be. Magnano hoe tsisy vola tsony agnatin'ny kitapam-panjakagna nefa zegny raha mbola handianam-bola. Za zegny mety hoe logique be zegny raha tsisy raha vita Madagascar satria lasagna amiregny dôly ny vola tokony hagnanovany raha. Zahana malakatrosa amin'ny firenena zao mangataka fagnampihagna firenena zao. I fagnampihagna hely hazo io andeha hagnafagna carburant ny Mpiasam-Panjakana koa. Za zegny mahita hoe tokony mba raha tokony laharam-pahamegna zegny atao tegna marigny. Za tsy magnano hoe nare tsy nahay nagnano zegny fa nahay are fô izy nahay nandany vola. Zegny malôha raha tegna hita, tegna mahay mandany vola are. De mbô raha hafa zegny tokony mbô atao laharam-pahamehagna andaniagna vola. Mbô zahavagna ino raha tegna ilain'ny Malagasy zegny raha tokony andaniagna vola. Raha ataoko ohatra hoe i vola by atao carburant ny
carburant-ny riptono Mpiasam-Panjakana sasany regny zao ataoko ohatra hoe ko atao raha hafa tegna hitako hoe tokony havita raha. Imagine hoe calculer fogna zegny agnatin'ny taogno araiky nitaoko hoe ny député fogna 28 millions par mois zegny député raiky firy député agnatin'ny Madagascar. Imagine hotrino zegny agnatin'ny 1 mois fogna député jiaby magnarana Madagascar hotrino zegny tegna hoe vola bene zegny de calculer zegny hotrino zegny agnatin'ny taogno araiky. Ino raha tokony ho vitany zegny tegna fondro raha tokony ho vitany. Magnino zegny ko boy regny malaha atao raha ohatra ko tonga amin'ny fandrosoagna raha ohatra ho tonga aminjegny Madagascar agny zay vao magnano raha magnano zegny. Firenena efa mahantra marô tsy raha ampamehagna ko raha atao fa tsy azoko hoe tsy azoko zegny ino zegny raha agnatin'ny sain'ny fanjakana magnano raha magnano zegny. Tegna mila fagnazavagna. Bonne journée tapitra. Tsy aritrely. Ny fomba ataon'ny tanàna madio moa tsy tokony mba hisy fandraisana anjara am-panjakana. Ya tsy aritry fanontaniagna. Ino mahatonga za mivolagna zay? Ko handigny isam-batan'ologno ho tonga saigny baka atsika tanàna tsy voatra fahadiovagna Tananarivo. Aleo tonga de volaniko hoe Tananarivo moa zegny tegna maloto amin'ny Madagascar ito. De tsy mety ho tonga saigny zegny isam-batan'ologno de tsy afaka tokony handraisa tsy afaka tokony ho hisy fandraisana ndraikitry ny fanjakana agnatin'izegny. Ave amin'ny resaka alika moa zegny haizan'ny besin'ny maro azy de ataoko alika le izy mba haizan'ny besin'ny maro azy. Tsy afaka tokony hisy fandraisana ndraikitry mpanjakana amin'izy regny amin'ny tompony sy amin'izy regny. Satria tegna hitany zegny tsy voakarakara ny tompony alefa mirenireny amin'ny tany jiaby igny zahana amin'ny tany jiaby igny feno teny izy regny. Tsy afaka tokony hisy fandraisana ndraikitry raha aby regny. Za mbola mahita amin'ny resaka loto olo mandoto sy tompony raha mandoto tokony ananganana ny atao hoe travaux forcés. Ko mitsangana zegny ke madio Tananarivo. Satria vao antony araiky mandoto mandratra tontolo iainagna aketo loto fô fako fô. Efolo jiaby magnaro fako andalambe. Efolo jiaby magnaro fako amin'ny tany jiaby hitanjare fa tsisy dikany agnariagna fako. Regny moa zegny raha jiaby zegny keny mo tsy afaka tokony handraisana ndraikitry. Handraisan'ny fanjakana ndraikitry amin'izay. Satria tokony isam-batan'ologno handray andraikitry fa ny isam-batan'ologno tsy mety tonga saigny. Tsy maintsy iharany herisetra hely zay vao tonga saigny. De atsangana teo travaux forcés. Fa io zegny tsy voatery zegny fa zegny fô tsatsatsatsa tsy atroko de mba niteneniko eto. Zay de mba partageo i vidéo i mba abonné io page io. Bonne nuit.